Yuh can't come fuck yuh mama inna pussyhole. Tell mi a tell yuh dat. Di fucker is round. Run di bumble, yuh waan shoot yuh. Big yuh fuck. Yuh come like OG. It's the gangster Ras Munga and a Rebel. Check out the dog clean, man, from head to toe. Lifestyle, yuh know. Mek dem know, no, man. Oh, white gyal weh seh I What yuh mean? She deh pon dis, man. Yuh a go get her, man. TikTok, she a go visit deh pon. Munga. Peanut Dread Part 3. Yeah, but just, yeah, pick up your husband shoes dem give mi, ah. Yeah, carry your husband shoes dem give mi. Man, that woulda tell yuh to take off the shoes. Then I put on the Hello, mi deh yah from early a looking. Memba tomorrow a Valentine's Day, Cocky a get suck wid chocolate and rose. Brawling suck wid from now till a Morning. Alright, look a Cocky fi suck yuh, Dora. Hello, but see a man a come deh. Yeah, get it. Valentine's Day, tomorrow Valentine's Day, come get the Cocky suck. Wow. Looking nice one, come here. Oh, call him, Dora. Alright. Inna hours a night put him off. Anyway, sir, come get a Cocky suck over here. Rasta man, hello. Tomorrow is Valentine's Day. Come get a Cocky suck over here from now. Hello? Done inna yuh tonsil. Oh, alright, alright, go on then. Man a real man. Show the people dem. That Rasta man nuh like it. See a man a come deh, Dora. Attack him, attack him. Hello, yeah. Valentine's Day special. Tomorrow Valentine's Day, get a Cocky suck. Weh yuh seh, tall man? I'ma circle my tongue fi yuh pipe. Fuck. Fuck. What that? What kind of meat that? Rasta man. Wild beast. Yeah. Yo. Yuh a real Rasta man. Mi nuh tek picture, yuh know. Rasta. Mi seh mi nuh tek picture. How yuh did do this, a gwaan wid Rasta? How yuh have now? If mi ketch him, mi kill him and scrape him and cook him. So what yuh have inna yuh plate? No pork and flour. Ah, yuh a Rasta? Ah, yeah, mean. Yuh a real Rasta? Ah, yeah, mean. Yuh know the 12 tribe a Israel? Yeah, I know what yuh name. A weh a come from yuh brain. So Selassie I nah go send yuh, Rasta. Black Lord General. A pork kill him. A hog kill Selassie, a kill Rasta. Selassie. Real life Rasta. Mm-hmm. And if he a ketch yuh, or when yuh drop a ground, he still a come fi yuh. So we fi nyam dem. Let mi see if a really pork yuh have inna yuh plate. Yeah, man, let mi see inna yuh plate. Really? See all the gravy deh? Deh swim. A pork that, Rasta? Yeah, man. Bumbo. Real pork and the hog big too. What kind of flour dem deh, Rasta? Bumbo clot. The hog big like cow. No, but weh mi a seh, bro, mi a seh, how much money yuh mek a day when yuh a beg? How much? How much? 40,000? And one 8,000. One. When yuh a beg? When I beg. I just want, that's some good people, some good. Mi a go quit it, mi a quit mi work. No, sir. Yeah, man, mi a quit mi work, man. Mi a come inna begging business, brother. Big job, mi tell yuh, man, I'm go Alco people beat mi sometimes. Alco people? I mean, that's one big job, boy. Boy, boy. So that's why yuh nuh dress up, 'cause when yuh dress up too much, dem nuh really give yuh nothing. No, some people have to dress. But some person, a person who come in here, they don't put. He seh just go and beat the barefoot. Hey, yuh a genius, yuh know. If you have a clock, man, yuh beg yuh. Yo, yo. Some people might still look like, yuh know, crazy, yuh know, like that. Yeah. You're a pervert. Some man know about pervert, but if you're a pervert, you get raped. Pervert only have this. Yeah. That boy a pervert. A pervert kids brain, a pervert big little brain. Yeah. Boy, mi a lef fi work and start beg, yuh know, 'cause mi a tell yuh seh, boy, if yuh mek 40,000, 50,000 a day. And one man give me a 10 grand, man, one man, man, Boy, boy, keep up di work, yeah, sir. I give you the money. Mi know a likkle, him big ya now, nuh truth? Him big ya now. Weh yuh pickney deh? Him supposed to tall than dat now, man. Him tall than dat now, man. tall and nothing. All right, sir, keep on di begging yah, sir. A yuh work job, yuh hear? A yuh work dat. Yeah, man. All right, nuff respect. Yeah. Yuh gi him a ting outta it when yuh beg. That's why yuh bless so, man. Yuh nuh beg fi yuhself, yuh gi somebody a ting when. Okay. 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 All right. Okay, boss. Big up yuhself, yeah? Respect. When mi going catch dem, on mi name a chat mi. Yuh pussy, yuh bloodclaat, and go pussy one. Prefer yuh rascal, yuh bloodclaat and go. Go. Pussy. Go. Prefer yuh pussy. Go, Jagger. Ugly and fuck. Pussy one. Go. Man, go. Man, ugly. Friend fi yuh bumboclaat. Go. Pussy. Go, Jagger. Go, cockroach. Wait for it. What him man this, bredda? Yuh style him style mi, bredda. Di work yuh seh, nuh ease yuhself and run in pon mi ting, bredda. All yuh haffi tell mi seh, re, re, re. Bwoy, no disrespect. Oh, oh, hey, hey. Bwoy, yuh don't know yuh a ramp, bredda. Yuh don't know yuh a ramp. Yuh seh bloodclaat bad man and don't know yuh a ramp. Hey, bredda, just deal wid mi, bredda. No, mi nuh care weh yuh want. Ah, yuh inna it too. Yuh inna it too. But real bad man. Then di bwoy pussy this place. Mi go deh before di bwoy. And him run in and come. I want to, yuh know weh mi deh from. Real bad bredda yah so. No, yuh nuh know weh mi deh from, bredda. And di batty bwoy a come diss di bredda. I hear mi fi tell seh nuh let di vibe. Tell mi seh, General, yuh know seh. Mi go back road already, man. Back road mad. Yuh see gyal dem line out. Big batty and ting, but yuh haffi strap on yuh condom pon yuh hood, yuh know. Yeah, mi, yeah, yeah, strap on yuh wallet too. Dem gyal dem picky, yuh know. Yo. And yuh see, mi never go round here by woman. Mi go round dem, man. One time mi go round here by mi same one three man, dem go rob mi, dawg. Mi never have nothing. Man dem end up, what him do? Him end up lick mi yah so. And seh dat if I go home, yuh know dat yuh nuh have no money, yuh know, yuh deh so. See la. Nah, lick mi yah so, dawg. I seh if I go home, yuh nuh have no money, dawg. Weh yuh a do now? Rob dem, come rob mi. Cause round big thick bloodclaat man ting, yuh know. Round dem part dem mad, yuh know. Mi did a walk from Southborough go back road. And mi did a walk go from Southborough back road go come yard. I seh mi do mi ting, mi did a Portmore, dawg. I walk. Whole heap a walking dat, yuh know. Whole heap a bloodclaat walking, mi tell yuh. Mi want sometime the phone to people train, I seh, "Come here, weird it yourself, dawg. It's a wicked yourself, dawg." Mi couldn't find a bloodclaat bus fare. Cause even mi and yuh come a while ago, yuh seh to mi seh, "Walk, walk, go Half Way Tree." Yeah, yeah, I love the walking, dawg. Mi get used to walking, dawg.